Šukar aljan amen, saraninen vi phengi edicija pe romani čhib. Avdive arestisalo jekh undrimo vašo mudaripe pere dadalaresko thaj phralesko ano Vrdlorige Mitrovicako. Tragikuno vipe ulo ano javinake orjan jekh familija Srbioni ano Vrdlorige Mitrovicako, kote ačhile mule dad thaj o čhavo kotaro čhingeripe e čhurja. Akava konfirmingja vašo RTK talo direktori e policijako vašo rajoni e Mitrovicake Vrdlorigesko Besim Hoti, kova vakergja kaj ano akušipe si ton astarde nesave džene familijake. Motivija pandar si ton bi pendžarde. Ambasadori e Jekhone Amerikake themjengo ani Priština, Džef Hovenier, reagingja Rusijake diplomacijake šefesko Sergej Lavrov, kova mamoingja masakra ano Rečak, vakerindoj kaj si to hohavipe. Hovenier vakergja kaj zoralipja vaš te ridikljaren thaj mamoinen diso sar masakra e Rečakeski, koja si to šukarne dokumentime, vazdena o maripaske krimja thaj peljarena pi godi e mule dženen thaj putarla o khuvipja e dživde dženenge. Odola kola mamoinena e masakra ano Rečak, rodena te ačhaven evolviripe direktuno ano rajonalno haljovipe, konsolidipe demokratikuno thaj evropjuno integripe thaj euroatlantikuno, hramingja o Hovenier ano Twitter. Šerune institucijengo, politikune partie, publikune kompanije thaj kosovake ambasade ka oven kotor intervistipasko kotar e sombešipaski rodljaripaski komisija phanglo menadžipe energetikune krizako kotar o kosovako raipe. Ani akaja komisija si to diskutime vašo vipesko plani sarini anava e ekspertjengo kola ka intervistingjon. Deputeti e Vetvendosjako Artan Abraši vakergja kaj ano rami e personjengo kola mangla pe te intervistingjon, mangla pe te oven ini šerune e politikune partijengo. Driton Selmanaj kotaro LDK propozingja e lista e personjengi kola mangla pe te intervistingjon, ano maškaro lengo si to ini ambasadori Martin Berišaj. Maškar Themutno monetaruno fondi mamoingja cidipe lovengo kotaro trusti kote bijanela sine nastabiliteti penzionalune sistemesko thaj tiknaripe realune barvaljipaske avune penzionerjengo. Ini o FMN si to mamujo ačhavipe bajaripaske tarifako, akava si to palo so ingala akava ano deficiti majbaro e phiravipaske kobaripesko, thaj ka ovel baro pharipe seriozno vašo budžeti. Ki javer rig šefa e parlamentarune grupako Vetvendosje Mimoza Kusari Lilja vakergja kaj reagipe maškar Themutne monetarune fondesko vašo cidipe 35% trustesko, sarini krisipasko procesi vašo ačhavipe energijake tarifengo, mothavla serioziteti e situacijako, astarno ini rizikipe finansiune sistemesko thaj regulativako ani Kosova, sarini atestipe kobar populistikuno thaj destruktivuno si to propozipe opozitako. Them na peravgjola soske našalgja o raipe. Akaja logika mothavla buderi klaro naresipe te gndingjol maj šukarne propozipja te ažutingjon o dizune thaj na peravipe themesko. Akava nane to ekonomija, si to godinipe avdive tasjaske, hramingja e Kusari Lilja. Organizacija IKD kergja promovipe online platformako ini pe romani čhib. E resipea te len ažutipe juridikuno bizo love. Kosovako instituti vašo hako IKD ano ledeipe romane organizacija Nevo koncepti kotaro Prizren kergja promovipe online platformako ini pe romani čhib. E resipea te len ažutipe juridikuno bilovesko ani platforma savi si online prekalo internet thaj telefonesko gendo. Va, mo anav isi tov Benjamin Menekše, kotar organizata Nevo koncepti, kotar sinama pi ko deipe e Elmedin Čuljandžilesta, vaš te ovav kotor ani akaja platforma, hem te mothavav pi ko deipe juridikuno vaš ažutipaske, kola mothavela andral vaš o akaje džuvljane, pali luna, kote mangla pe te nakhen, thaj te roden pere hakaje, džuvlikane kaj si olen. Feri so odolesta mothagam ini te ovena ververutne raste ani Kosova, ini kana inarna pe ini avrijal da, kaj na džanena kote te nakhen te mangen poro poro hako. Poro hako, ja, te vakarav, pere hakaje džuvlikane kaj si olen o džuvlja. So, kobar ka ovel informipe baš akava, kobar ka len akcesi ano akava platforma o dizune? Va, me gndinava kaj ka ovel bajagi informipe bašo sebepi kaj akaja platforma isi toj bajagi profesionalni, thaj zorali, vaš te ovel po loke te ker kontakti olenca, em vaš te informingove po čabuk saj kote mužinea te nakhe, vaš te rode tere hakaje, hem save hiton tere hakaje, hem so ofrina on tuke vaš te anglajne tere hakaje, džuvlikane kaj si tu. Feri so džuvlikane na samo ini si tu ververutne, kola phangona ini ano juridika, kaj mužinea ini te nakhe hapsi, te sine kaj ovla tu jekh problemi, te sine kaj ovla tu luna ani familije. Akala mothagam ano dova video kaj sine amen Elmedine. Pana jekh pučipe si ma, kobar ka oven loko vaš dizune te keren akcesi odova, hem kobar ka len odola, soske but deri mislinena ka ovel odola pokime avokatija, koleja, sa nakla akala procedura andre. Ja, na ka ovel pokibe, akava šerdibe i tov bizo lovo, vaš odoleske čhingargola juridikuno ažutipe bizo pare. Samo i tov glavni te nakhe te mange tere hakaje, em te phirgole procedura kola mangea te šerdine, vaš te rode tere hakaje. But džene darana, em thaj si olen etra stresi vaš te nakhen te roden pere hakaje. Po kate si tov jekh čhikode šuka kaj e tiri korotinla tu, braninla tu e policija, palo dova kana khuve ano juridika vaš te rode tere hakaje džuvlikane kaj si tu. Mangla pe te registringjen odote, misal, Va, mangla pe te nakhen, thaj te vakaren avokateja, vaš te vakarol vaš so tretirisali dola situacija, sa tretirisali dži odote, palo dova khuvla avokati thaj phirakarla tiri procedura. Bizo problemesko, demek, em bizo pare. Telje para kaj ani Kosova dikerdilo ini o kurko vašo juridikuno ažutipe bi lovesko kotaro 23-to maji, dži pe 27-to maji. E resipea te kergilo promovipe ko dizune e juridikune ažutipesko bizo love. Presionit psikik. Çdo veprim apo kanosje për shkaktim të dhimbjeve fizike apo psikike. Shkaktimin e tenje. Sar si prekalo meteorologija, avdivuno sama i sine putardo thaj tato e kamea, kote o diveske temperature resle dži pe 30 Celzijus ano maškare divesko. Numaj ini tahara džukergjola te ovel jekhuno samaj kote o diveske temperature ka resen kotaro 25 Celzijus dži pe 30 Celzijus ano maškare divesko. Van respektune dikhamne, akava sine sa so gatisargjam vaš e nevi pjenge edicija pe Romani čhib. Pe nakhipe ačhoven e publikune serviseske programjencar. Pe dikhipe.